Bisa basketan sih kalau mau lu lagi nginep di sini? Malam balik lagi. Malam balik lagi. Sampai sih gua kagak videoin. Paling tanya aja. Diri kamu. Hahaha. Tak bergerak ada pelangi di bawah matamu dan merasa ku bilang aku sayang padamu. Mungkin suatu nanti menatap semua Pak kemarin isi kemarin lagi dia apa di temennya tuh mau ngacong-ngacong di sini gitu. Aku benci harus jujur padamu tentang semua ini. Kisahmu yang membuat tidakku duduk tak bergerak ada pelangi di bawah matamu dan merasa Terus memaksa di